Ileno Production. Vao maraindraigny efa lasa saigny zao babanao mbola velonay sy tiako aniakafanao zanako gn'itaray. Tsy sagnatria zaho hoe be ambo-po fagny asoanao no tadiaviko. Zao fa nahavitagny fiaignako fa hanao tafitagny rendez-vous-ko. Zanako mamiko anao harena sarobidy ambonin'ny tany. Nampisianao matonga za tsy azo ntorisan-kaly. Mba tiako hitovy amihafanao tsisy raha mahory. Hitondragna agnaratsika mifarany ambony. Zanako mahareta jaly anao izy ko teo tafita. Tsy moragny miaigna ambony tany fa mahaizanao mamindra. Hirariako anao mba hotody amy tanjogny rianao. Satria titiko anao zao tsy mba mila valbabiagna. Manoro lalagna vahoagna didiny ray aman-dreny. No tsy teo very mandeha zanako tohizogny fahendreny. Magnanatra zao mba lanjalanjao tsinjovigny hoavinao. Fa kazavariagna amy rendrarendra mandalo. Hoia hei magnanatra zao zanako. Hoia hei magnanatra zao. Hoia hei magnanatra nao zanako. Hoia hei magnanatra nao. Zanako mahareta jaly anao izy ko teo tafita. Tsy moragny miaigna ambony tany fa mahaizanao mamindra. Hirariako anao mba hotody amy tanjogny rianao. Satria titiko anao zao tsy mba mila valbabiagna. Mahareta jaly anao izy ko teo tafita.